Ala Israel thíki táite antóile Iranore bondú bana forer. E motto hoóde hoóde Hamase hoóde Bangladecót hámela goríbo. Ar e motto hoóde hoóde Hamasore hoóde zaga diyé. Salvation Army ó baade, átiyar doijjé de baade, honíkka zubanottú Arkan keéngorí thíkibo de? Iranore hoikká gorí átot loibó né? Iranore naki dhoóñr hámela goríballa rasta toiyar goríbo né? Yíane Amerikar fikir. Tóile Bangladec ehón India edde Moge saádde, Israel, India, Mog, iíne saádde, Bangladec ekkeda de asé de, India de asé de, mohadecor dóilla gorí ende, ítarar de asé de, mani Indiar odine solibár. Ar Amerika yó saádde, Zatisongho adde Amerika saádde, Mog adde, baade India miliyóre, Bangladec adde Arkan, Myanmar, yián ekkeda de asé de, Amerikar fokké ekkeda keéngorí dec bonibó de, Amerika yiánor mazé aiyóre keéngorí gáñthi ógera goríbo de, yiánor sinta bábona loiyóre baade ham gorér. Tóile ehón Bangladecóttu Bangladec basaibálla cesta gorá forer, ek hoda guzok sala de, héçe hodún zin. Bangladecór mazé birodí dol asé, tará Jamati Salam nam di baade yó, tará hon dóronor hotá hoiyóre de asé de, hon lainor ham goríyóre Bangladec thíki táibo de, yíanor báfa sinta no goré. Bangladecór pablik keéngoríyóre Musolman hísabe thíki táibo de, Bangladecór mazé cótkora 92% de asé de Musolman. Namor uore Musolman. Ar 8%, 7% de asé de oinno binno zati. Héçe bútore Hindu asé 4%, 6%. Héçe baade yó Bangladecór hókumote manobadhikar hásiyote Hindure de asé de hókumotor sakorir mazé beci raké. Rakí baade yó Bangladecór mazé uggúa, Bangladecór mazé en uggúa sompoti asé, Musolmanor nam de, zendilla sura Yunusor mazé añí hotún age hoiyí, hé hotún Musolman asé, hoiyí de Awami Lig. E Awami Lig kemotot aiyóre furafuri Bangladecór de asé de India ongorajjo banai félaiye. Tóile ehón Bangladec basaitó sailé, Bangladecór babote Bangladecóttu ham gorá foré, Tarek Rahmane yían loiyóre duñra-duñrit asé. Decóre keéngorí rokká goríbo, zonogonore keéngorí basai rakíbo, yíanor giyar mazé, duñra-duñrir mazé íba, sintar mazé íba asé. Tóile ehón tarár dec basa foredde héçe, ehón híba aiyóre ótar mazé de asé de Ruáingalla hone át di no farer. Tóile ziín Ruáinga asó, Ruáingattú báfa foribó de, añára hon lainor hotá hoiyóre añára deccán basai faijjum de, añára keéngorí decór rait adde hók loi decót tái faijjum de, híanor sinta gorá foredde Ruáinga ziín bála manúic asé ítarattú. Hóraf gorédde ítara hóraf gorát táibo, hóraf gorédde ín, ítara Mog loi edde miliyóre, fura Myanmar adde Bangladecóre ekkeda de asé de, Osóm fotai dec banaiyóre, Amerikar somorton keéngorí banaibó de, yíanor duwa dit foijjé de héçe. Tóile híinor fúañti hodún tal doiya manúic asé, Ruáingar bútottu Mog bagir fúañti ham gorí no asé, baade militeri ke no zaiyum añí, militeri tará zodi se buddhiman manúic ódde óile, tará de asé de Mog bagir loi ki gorá foredde hítara goríbo. Ar hítara zodi se Mog bagire de asé de bútottu tará guboniyot rakíyore baade Ruáingare dóngco goittó saádde óile, incállah honóttor no faribó. Tóile tará dini uwa parti de asé de dóngco óibo. Baade Ruáinga, óde óde Ruáinga de asé de kamiyab óibo. Honóttor mazé Ruáinga nakam no óibo. Tóile ehón Bangladecór mazé hodún manúic asé de, óde óde Indiyar fokkór manúic, añára Arkanor mazé asé de, óde óde hodún Mogor fokkór manúic. Monto tará kamiyabi dekér diri, tará kamiyab no óibo. Tará honóttor mazé kamiyab no óibo, nakam óibo. Kiyá tará gollor rastar mazé estemal ódde étolla, ar zonoré zulúm goríbar niyot gorédde étolla. Zodi se héçe, zodi se Bormar militeri yó zodi tal diyóre, tará zodi se Ruáingare dóngco goríballa saádde óile, Ruáingare hótom goríballa saádde óile, tóile militeri yó dóngco óibo. Tóile fura Myanmar ekkeda de asé de, Osóm fotai de asé de, orajniti ai zaibói goi. Myanmaror somprodayo ókkole saádde hé rajniti ar no táibo. Militariye basito saádde rasta yián ar no táibo. Tóile manúic unoré honó añára buzáiyoré, honóttor mazé sóiyir uore aníyo no faijjum. Tará ehón dui fat, ek fat, ومنكم كافر ومنكم مؤمن. Tóile ziíne muúmenor fokké ham goríba, taráttu bezziti ar de zilloti ówa foribó. Taráttu yíanoré entezar gorá foribó, sobor gorá foribó, diri thaim de asé sobor ektiyar gorá foribó. Taráttu de asé de zubanottú hotá niyalaití úñciyaror sáte niyala foribó. Tóile Bangladecó ehón target goijjé, kiyólla Iranoré target goijjíl de, target yían zettór mazé kamiyabi no, ya hon laine zailé de asé de añára kamiyab óiyum de. Iranoré andóle bondustó banaiyóre Israiloré basa forer. Iranoré zodi bondustó banai no faridde óile Israiloré basaibálla buli arekkán guideline lowa forer. Guideline yían óiye de Bangladec, Myanmar, Arkan. Yíanor uore de asé de fobab háçaiyóre Israiloré basai rakíbolla buli, ziyán ekkere Gate of Israel asé, yían banaibálla buli, tóile yá ítara híkka zub diyé. Kiyólla añí age hoói diyí de né, India, Mog, baade Israil. E tinnúa koume fura duniyaire uggúa hókumot banaibálla buli, fura duniyair mazé tarár uggúa hókumot solibálla buli, tará uggúa de asé de guideline loiyé. Ela guideline ibár mazé zattú zendilla estemal óito mone héndilla estemal ói faribá. Héçe bák óibo de duwa, ومنكم كافر ومنكم مؤمن. Mumen ar de kafer mukabela óibo de. Tóile zattú zikká gom lage, giyan buddí loi, híte híkka estemal óibo. Ítare honó bola zuri buzáiyoré honó ar rastar mazé aníyoré honódin bálar mazé estemal goríbar kudurot nái. Allaye hoiyé, لا يؤمنون. من ومن لا يؤمنون. من لا يؤمنون falla, من لا يؤمنون به وربك أعلم بالمفسدين. Tará Allar dinoré dóngco goríballa buli, fura alemor de asé de hókumot banaiballa buli, duniyair mazé fosad toiyar goríbo. Duniyair mazé fosad toiyar goríbo. Allaye hoiyé de motabek dahá zar, ehón de asé de, Israil, Amerika, baade Mog, ítara tinnúa somprodayo miliyóre, sairgúa somprodayo miliyóre, baade de asé de, fura duniyair mazé tará uggúa hókumot goríballa buli sar, fura duniyaire de asé de tará ki goríballa, razottó goríballa, fura duniyair mazé tará niyontron goríballa. Niyamot óti loi zedún duniyair zorurotor jinis asé, beggún tará niyontronor mazé, taráttu zaré gom lage taré hábaibo, zaré gom no lage taré mari félaibo. Tóile ehón Bangladecóttu Bangladec basa forer. Tará hon kisime, honó foman sára hotá hoó de manúic uné. Zendilla Bangladecór Awami Lig, héçe Jamaat Islamor de gola forer añáttu. Kiyólla? Tará uggúa birodí dol baade keéngorí zonogon tará asé bos, honnalla fori asé, Zulai sonot, Zulai sonot, Zulai sonot, yián dúiyore ki bákkai bani ki tuáñra? Jamaat Islame Zulai sonot dúiyore bákkai bano honó? Zulai sonot loi aró honó ekkán connection no óiye to. Dec híyan keéngorí basibo de híyanor babote ítara to hotá no niyole. Zendilla añára héçe Salvation Army ó baade, átiyar dóijje de baade, honikka zubanottú Arkan keéngorí thikibo de. Hálliyaré hondilla bondustó goille, baade hondilla hotá hoile, Arkanor maincé right faibo de, Arkanor maincé hók faibo de, Arkan keéngorí thikibo de, híyanor babote honikka Salvation Army ó baade ar honikka no babe. Tóile Salvation Army ó baade ziíne no baber híin luksán óibo. Salvation Army ye zodi ze gollot no gorer de óile, incállah taala dóngco goríballa, héen uggúa honikka de asé de, ki no aibo. Somprodayo no uçíbo. Taráttu kuwot bec óit fare, manúic bec óit fare, tará siyasot bec óit fare, montor tará dúha háibo. Kiyólla Allaye hoói diyé, sura Imranor mazé hoói diyé, كتب عليكم القتال وهو خير لكم وعسى أن تحبوا شيئا وهو شر لكم. Tará ziyánoré háir buzé, tarálla yían háir no, Allaye yíanor mazé háir no raké, tarálla yían cór raké. Hétolla zibá ومنكم كافر ومنكم مؤمن, zibá mukabela óibo, duniyair mazé uggúa mukabela asé, Hé mukabela híbar mazé incáallah mari háibo de mumene, lus kemota faibo de yó mumene. Allaye kamiyab goríbo de mumenoré. Tóile mumenor fokké ziín asé ítara, mumenor fokké ham goillé yían tarár iktiyar. Tóile añárattú ki gorá foribó? Hálotor buzá foribó. Duniyair hálotor buzá foribó. Hone ki goittó sádde, yíanor fisali ke asé de? Ende hé ene Bangladecór hókumotoré galali gorór, hé ene Malaysiar hókumotoré galali gorór, yían no mana. Yían nuaiyé. Bisar no gorér de no. Bisar goríbar ottó no de. Toi tarár moto taráttu ham gorí aá forer. Tará keéngorí ore basi táibo de yíanor rasta tuwa forer. Malaysiar babote Malaysiattú tuwa foribó. Bangladecór babote Bangladecór uore ehón beci saf beci. Bangladecóre ehón NDA ye, toi Tarek Rahmane ki goittó sádde? Basaitó sádde. Tarek Rahmane basaitó sádde, héçe uore zodi se, military ye zodi se highlight gorí ore Ruáingaré dóngco goittó sádde óile, military dóngco óibo. Cinattú yíanor mazé nozor diya foribó. Bangladecór adde Arkanoré, Arkanoré sádde no, fura Myanmaroré ki goittó sádde? Iín hon maincór át asé, hon maincé goittó sár, yían zodi se Cinaiye kiyal adde diya no de óile, toi Cinallá hoti asé, fura Myanmarolla hoti asé. Tóile añí militaryr hañsé yó hotá iín foóñsibálla buli acá gorí ore hoóir. Toi tará zodi se Ruáingar loi deal no gorí ore, baade Ruáingar yó zodi se endilla bagi hísabe dóngco goittó sádde óile military dóngco óibo. Fura Myanmaror sompot ede asé de, mari háibo. Militaryr gollot buzonor zoriya, militaryr siyasot gollotor zoriya. Tóile honóttor mazé manúic uin kamiyab ói no faribó, ziín ominkum kaferor fokké mukabela goríbo. Íba ze ók goi, íba añí ói, íba uite ók, ze ók, ze ók goi. Allaye honóttor tará kamiyab no goríbo, Allaye kamiyab goríbo de ominkum mumen. Tarár fokké manúic hom óibo, taráttu cókti hom táibo, taráttu de asé de ki, musibot beci óibo, taráttu de asé de hár ekka de asé de, tarár bútore homi tákibo. Montor tará manúic mumen óibo. Tará manúic mumen óibo, tóile taráre Allaye kamiyab goríbo. Hétolla Bangladecóre ehón zobordos dóijje, Awami Lige de asé de Indiyare átot loiyóre, kiyólla Awami Ligor zedún neta ókkol asé, e mosjidor hótib ókkol de agoi de íba dekílam de Awami Ligor. Indiyar ongorajjo boniyóre hókumot goijjíl 18 bosór, tóile beggún dóngco gorí diba lage. Tóile Bangladecór mazé yar dhoóñr dhoóñr de asé de murti ókkol banaibálla sar. Baade tará Bangladecóttu manúic ókkol tuliyóre andolon goráito sar. Baade Indiya giya Hindure zulum no goillé goijjé buli hoiyóre guzok salar. Zendilla Ruáinga ókkol de asé de ARSAr ektelaf goré. Ziba Salvation Armyr zimmadar asé, Amir Muhtaram Abu Ammar Jununi da Borkatu, híbar foto toto banaiyóre Monala Mustar sábor, tará tin zonor foto foijjonto banabálla, hailla uggúa video ma dekílam. Tóile iín to guzok. Guzokor fokké Allah honódin nái, Allah sóiyir fokké asé de. Tóile tuáñrattú entezar gorá foribó. Ziíne mumenor fokké ham goríba duniyair mazé, hítarattú entezar gorá foribó. Tuáñra héene de asé de ar zonor uore obizuk noiddo. Ar zonore de asé de, híba ki gorér de hé giyan buddí tuáñrttú nái. Tuáñr buddí gán tuáñrttú nái de héçe. Tui ar zonor giyan buddír mazé dahél diyóre, ar zonore hóraf banaiyóre, baade yiánoré de asé de ezahar no goijjó. Tóile zar zar bote zattú basibálla cesta gorá foribó. Kaferor bote kafer basibálla cesta goribó. Kafer hoile, háli beggún kafer noó. Kafer, jahel kafer asé de ítara cesta goribó de ítara jahel kafer duniyar mazé basi tók. Baade zi mumen asé, ítara saibó de añára nizoré nize keéngorí basiyum, ar zonor zulum no gorí. Jahel ziín asé, híte musolman ók goi, híte kafer ók goi, ze ók goi, ziín jahel ana, hórkot goríyoré, duniyairé fosad goríyoré, Allar uldha de asé de duniyair mazé hókumot banaito sar, híin óiye de jahel. Te hétolla Allaye jahelor fokké honódin de asé de duniyairé rai no dibo, duniyai hámaka muminor átot táibo. Zeto goríba gorógoi. Hétolla ó báiyain, hotá nizor giyan buddíttú zodi se no zanót dóile no mati tonnan bála óibo. Añí Allar waste mana gorír, tuáñra duniyait toba óiba, hailla binna Allar muúntu zaiyóre híanor hísab diya foribó. Híanor hísab diya foribó, akérottú jahannam buk gorá foribó. Bangladecóre endilla dóra dóijje de, NDA ye, Israile, Israilor de asé de, uggúa de asé de, Safarat talukat iri, Safarati manúic uggúa, baade de asé de, Bangladece de asé de, Folostinor zibá Gaza asé, Gazare bóle, Hamas asé, Hamasore bóle eçe saájjo gorér. Emmottú hoóde hoóde Hamase hoóde Bangladecót hámela goríbo, ar emmottú hoóde hoóde Hamasore hoóde zaga diyé Bangladece. Iín hone gorédde? Israile. Kiyólla Israile laha zibá uçé Iranot maijjé, híbar mazé dúha háiye, forazito óiye. Ala Israil thíki táite antóile Iranore bondú bana forer, antóile Iranore dóngco goríbolla bóli taráttu de asé de foundation toiyar gora forer. Te manúic zikká zaf dibo, híkka yían notija faibo. Zikká zaibo, yían notija faibo. Ziíne muminor fokké táiba, ítara jonnot faiba. Ziín endilla de asé de jahelor fokké táiba, ítara duniyai kessú faiba hoókkán di, montor akérotolla sáf gorí ekkuare marum ói zaiba goi tuáñra, ekkuare bettó ói zaiba goi. Akéran za, sira hal de asé jahannamot za foribó. Tóile añí military loi hoóir, tuáñra úñciyaror sáte highlight goró, tuáñra de asé de Ruáingaré target no goijjó, Ruáingaré dóngco goríbolla target gorón mani ki? Fura Myanmarore dóngco gorón. Buzí faijjó bóli acá gorír. Akhiru dawana alhamdulillah rabbil alamin.